Binatang Taman Rimba Jambi, Rabu pagi kedatangan cinta, yaitu seekor singa betina asal Afrika. Singa berusia 11 tahun ini tak didatangkan secara cuma-cuma, melainkan hasil pertukaran satwa antar kedua kebun binatang tersebut. Sebelumnya, Taman Rimba Jambi memiliki 2 ekor singa, namun keduanya berjenis kelamin jantan. Agar dapat berkembang biak, petugas kemudian menukar salah satu singa tersebut dengan singa betina, milik kebun binatang pematang Siantar. Datang dari taman safari itu semuanya keduanya berjenis kelamin jantan. Nah, makanya kita hari ini alhamdulillah kita dapat merealisasikan dengan teman dari Siantar, kita hari ini kedatangan jenis kelamin betina. Dengan harapan nanti kita dapat melakukan pengembangbiakan breeding singa itu sendiri. Dalam satu kandang cinta akan disandingkan dengan singa jantan bernama Siro. Keduanya pun memiliki usia yang sama. Untuk dapat terus melengkapi satwa di sini, UPTD Taman Rimba Jambi juga melakukan kerjasama jangka panjang dengan kebun binatang pematang Siantar. Dalam waktu dekat, petugas juga akan melakukan pertukaran tapir dan zebra. Bima Pratama melaporkan untuk NET.